Nyob zoo ib tsoom me kwv tij phooj ywg sawv daws na, hnub no peb mus ua si rau ntawm lub tsag dej no yom. Hais tias ib lub xyoo tshiab, xyoo no muaj kab mob ces lawv tsis ua kev lom zem na yom, ces peb cov kwv tij Hmoob phooj ywg sawv daws tuaj ua si rau ntawm lub tsag dej, ib yam qhov chaw twg zoo nkauj ces mus ua si hauv ntawd xwb na yom. Ces hnub no peb ua si lawv Hmoob coob tshaj plaws los. Ces nej ob tsoom phooj ywg sawv daws los nrog kuv saib cov kwv tij phooj ywg Hmoob ua si lom zem no na yom. Coob, kuj tsis coob tsis tsawg na, tab tom nyob qhov los lom zem. Thaum tag kis no mas haj yam lom zem tshaj tab sis mas kuv tuaj lig zog ces lawv tsawg zog lawm yom. Li ntawd, qhov tiag tiag mas yog tam sim no yog lub tsiab peb caug tab sis mas txiv Hmoob lawv muaj kab mob ces lawv tsis pub dhia tsiab peb caug yom. Ces peb ho tuaj ua si lom zem rau hnub no na yom. Tus no ces ib co hluas nkauj kiag xwb na. Tus no ces tej zaum kuj yog niam tij niam ntxawm lawm tab sis mas ua pem no, hluas nkauj hluas nraug kuj muaj, qhov twg kuj muaj na. Peb tab tom nyob ntawm lub tsag dej no yom. Zoo siab nej los koom nrog kuv. Cov no ces yog ib co phooj ywg na. Zoo siab tuaj ua si hnub no ib yam no yom. Cov no mas tej zaum yog Nyab Laj los sis Pob Yib los yom. Cov no yog thiaj yog peb Hmoob na. Nyob peb tuaj ua si lub tsag dej no zoo kuj zoo nkauj thiab. Ob tug ua si no lom zem kawg nkaus na. Ob tug hluas nkauj. Qhov tiag mas yog lub tam sim no yog lub tsiab peb caug tab sis mas muaj kab mob lawv tsis pub ua si ces tsis pub pov pob ces Hmoob tuaj ua si lom zem na. Qhov no yog ib lub tsag dej zoo, txaus siab zoo nkauj na. Kuv mam coj nej mus xauj. Zoo siab na tsoom phooj ywg na yom. Qhov no yog ntawm no yog lub tsag dej no siab no txhob txhob no puag hauv lawm. Ntawd ua ntej kuv twb mus ib zaug los tab sis mas coj peb mus xauj dua yom, ib yam xav tias hnub no yog lub tsiab peb caug xyoo tshiab. Thaum ntej ub ces yog kuv tus kwv tij phooj ywg wb tuaj ua si xwb ho cov no ces yog noj tsiab peb caug tiag tiag mas lawv tau dhia pob tab sis lawv tsis tau dhia pob, muaj kab mob ces coj peb tuaj xauj ua si lom zem xwb na yom. Qhov no yog ib qhov chaw zoo nkauj ntawm peb lub teb chaws no, teb chaws Việt Nam, nyob rau lub xeev Mws Tsag, xeev Điện Biên, tỉnh Mường Chà na yom. Yog peb tuaj ua si, peb tsis tau paub ces tuaj coj peb mus na los. Qhov no yog ib qhov chaw dej zoo nkauj na. Es no yog tsoom phooj ywg, cov ntawm no hluas nkauj hluas nraug na, zoo siab yom. Nej los koom kuv, kuv tus coj peb los tso xaus tib no na yom. Yog lawv tau ua, lawv tawm xob na. Ua si los, yog tias muaj lub tsiab peb caug dhia yog ntshe lawv tsis tuaj ua si lom zem coob.